dyan. Lol? Ayun na, yun. Nakita mo yung malaki na yun? Saan? Item. Ah, ayun. Sirahin ko yan ha. Sige, sige, sige. Item na yun. Huli? Ay, baliktad. Bumaliktad. Sure ball? Huli yan ah. Sure ball? Iba ka talaga. Ang galing mo talaga, idol. Oh, ayan oh. Dalawa ata. Dalawa. Grabe. Sa isang tira, dalawa. Grabe. Oh, dalawa nga. Oh, nabuntot yung isa, tumagos. Ay, nakawala yung isa. Sayang. Kala ko dalawa eh. Oh, ang grabe. Sure ball. Lagpas-lagpasan eh, no? Ulam na. Grabe talagang nabuntot ha. Ang tikas no. Sakto yung tinuro mo, no? Oh, grabe. Sakto talaga doon. Walang sablay yun. Alam mo naman tayo.